Lamsogo kok khorang nai tongnai joto lukurokno, chwng tini o phai sok paijak Rajakhor Aglini Rabindra Satabashiki Bhabono. Chwng tini o jaga phai sok paimani wngkha, tini o jaga o kaisa chini Kokborokni wngwi nai kaisa toke kwtal phiyokjakna thangwi tongo. Abono twino chwng tini o public rokni reaction hai khe ba oro je actor actress rokni khuktwi bo chwng omo hai bahai khe omo hai khe rok khalaijakha. Aborokno twi khwnai nai le. Tini no toke kwtal phiyokjakna thangwi tongmani norok oro nugwino mankha na iko. Ani gana o oro poster rijak tongo. Obo wngkha o jaga tini o movie kwtal. O movie ni bumung wngkha Sikla Jora hinwi swijak o jaga o. Belai khe lukurok bo naina bagwi oro kuthum laijak, belai khatung khajani bisingtwi. Tamni hinkhe belai khe naithoknai hinwi ang bo kha khlaio. Aboni haini bagwi joto lukurok bo naina bagwi tabuk excited khe oro kuthumwi tonglaio. O jaga o tongo, o movie o tongo chini actor wngkha hwnkhe Manoj Debbarma, tai khoroksa wngkha hwnkhe, o, tai khoroksa wngkha hwnkhe Surojit hinwi oro swijak nugo, wngkha hwnkhe bwrwi rok actress wngkha hwnkhe Rumi Debbarma tai Biba Jamatia. Belai khe naithogo borok to chini Tripura hasteni mung gwnang actor actress hinwi sinijagwi tongo. Abono joto lukurok bo borokno nainani bagwi o jaga kuthum laijak. Hwnkhe tabuk chengnani bwkhak thangwi tongo chwng, teibo bisingo habwi ba lukurokni bahai naithokjakmani ba bongni reaction no chwng nainani bagwi ba norokni bwskango phunugwi tisanani bagwi chai tongnai, norok nai tongdi choyawi kok khorang. Phaidi hwnkhe chwng tabuk tini o toke kwtal Sikla Jora toke kwtal phiyokjakna thangwi tongmani o jagani, o je tokeni chini mung gwnang lukurokni hamjakmung manjak actor chini Dara Manoj bo bai koklam saina le ano. Dara no puila no lamsogo. Norok bo lamsogo. Dara swngna muchungo norok o toke khlai thani rogo sal bwswk rok romwi nai o tal bwswk romwi omo hai o toke tini o phiyokjakna thangwi tong. Actually obo 2019 rogo, 2019 rogo start khaimani actually o film. Hinkhe a jorao COVID-19 bagwi shooting baksa khai manlailiya, aro kisa gap rok thangkha. Hinkhe je o jaga je Surojit bo o film ni lead khai tongo. Bo phatar rogo thangna nango. Actually bo khoroksa actually Fuji si bo. Hinkhe time rok se rokom rimaya, hinkhe amo bagwi kisa lerkha. Lerkha. Hinkhe obo thangnai bisi o chengjakmani se abo hai ta na? Thangnai bisi bolte iko 2019 rok wng thano. Oh, hinkhe bo belai se dwkjak bwla. Hinkhe tamni bagwi aswk kwcharwi tongkha kaisa kaisa movie no mane phiyoknani, omo khe tamni bagwi kwchai tongma kwlai khe obo? Iko obono ta bwskango chini COVID ni bagwi aphuru to 2-3 mas rok gap wng thangkha, hinkhe a somoyo bo Surojit thangjak baire bo, hinkhe ani bo ta kaisa project choli tongo, hinkhe time rok mane khapilaiya, jora rok wngmani bagwi, aboni bagwi kisa lerwi thangkha, ai ta kok. Hinkhe o toke to kwbangma dwgwi mo hai khe shooting khlaijagwi tongo. Hinkhe o toke no nwng dakti dakti khlai lukurokni bwskango phunukna muchungmani da na dwgwi tong phano nini thani kuno mane problem kwrwi mo hai khe abo lukurokno kisa sai khwnadi uansukmung tamo? Actually o Sikla Jora hwnkhe je thought hwnkhe actually tabuk chini je generation rok mane bongni je tamo wngwi tongmani, obono twi kisa base khe o film no swnamjakmani do. Phiya ba jara audience nainai no omo hai ta swrwngthwng, just omo audience no phunukma se je omo hai tangthwng hinwi. Omo ni story khe omo hai rok ta kok. Ang actually ta kaisa question, ang actually oro tam sanai as a guest, sana thangkha guest appearance se. Haiphano lukurokno phaina phidi film belai kheno naithok hai se. Hingke dara o jaga o nini part rok le mane bebak jaga no da nukjak ba hai khe ba kom nukjak mung da o part rok o jaga full movie o da tong? Abono thaisukno sakha ang as a guest appearance, full movie o aswk kwrwi. Minimum 20 minute rokni tongnai ani scene rok omo hai rok nukgo. Mane hero ni role da na mane omo hai gunda rok da hai? Villain ya, as a model no, but oro je lead khai tongna hingke Surojit. Ang just bini supporter khai kha ta hai sa. Hingke o movie naimani yagulo lukurokni reaction hai khe ba lukurok bahai uansukna hwnwi nwng tamo uansuk tabuksak jora? Ang kha khaio o film rok nainai lukurok means je audience rok nainai rok jemon 18, 20 year jara chwrai rok tongnai, obono nwi nugwi mane tang thwng hwnwi je omo phunukma se kintu omo hai tako. Dara no hambai belai khe chwngno jora rwmani bagwi. Nono bo hambai. Phaidi hingke chwng tabuk haino hai tei khoroksa Sikla Jora movie bai kwrwngjak khoroksa chini dara ani gana o bachajak tongo, chwng bo bai kok sainai laino. Dara no puila no lamsogo kok khorang. Hambai. Hingke dara, kisa nai tongnai lukurokno sai khwna rwdi, tini to Sikla Jora movie phiyokjaknani thangwi tongo. Hingke o movie o nini part rok le bahai? O movie o ani part hingke villain role, negative role khaio. Hingke nwng o movie o mane kwbangma o jaga o to kebengmung rok bo tongkha na movie khai tini rogo. Hingke sal bwswk romwi nai o movie rok khlaijagwi nai tini phiyokjaknani thangwi tong? Movie emne kebengmung to kisa misa tongnai no. Ang je saimano tei hingke 2018. 18 ni theke chengmani tabuk paikha. Finally tini phunukjaknai omo hai. Hingke o Sikla Jora movie o nwng villain wngwi bahai ma tong? Belai no khatungo, tongthokma hai bo wngo. Tamoni hwnmale agi rokni thekeno imang tokmani film rok khainani hinwi. Finally ang wngkha, film o chance mankha, khaikha, tok tongthokha, interest bo mankha. Omo hai rokno taiko. Hingke tini o phiyokjaknani thangwi tongo je Sikla Jora movie hinwi. Obo je o toke ni bumung se Sikla Jora. Hingke o jaga o joto lukurok kuthumwi nainani phainai borok khatung khajani bisingtwi. Hingke nainai lukurokno o movie ni bisingtwi ba o toke ni bisingtwi tamo kok kwcharna muchung? O movie swlamjakha ang bisingma mote Sikla Jora. Sikla tongnairokno message kaham rwnani bagwino o film no swlamkha hinwi ang kha khaio. Jemon ki film sikla tongnairok kebengmung phaio, sikla jorao kotor rokomno wngo, abo haino phunukna thangwi tongo. Tai villain part rokni bagwi hinkhe hamyano abo to negative role se hinkhe ba. Abo hai rok tangdi hinwi phunukmani no abo hai ta. Mane specially sikla rokni bagwi o movie tini phiyokjakna thangwi tongo abo hai ta. Specially sikla rokni bagwi omo phunukjagwi tongo. Dara no belai belai khe hambai chwngno jora rwmani bagwi. Norokno belai no hambai. Aswk. Hambai. Gana gini amchai rogo bo chwng sogrinani chaitoknai. So, tini je o panda phai manjak phainai joto takhuk bukhuk songno ang kha bai khuk bai khe lamsogo, jotono teisa khulumung yapharwi ani oro lamsokmungni kothoma yachakwi parikha.